Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So we continue our lesson with subtopic 4.2 atomic and molecular mass. So at the end of the lesson, students should be able to first define the relative atomic mass. Right. And then number 2, to define the relative molecular mass, MR. Okay, and then we perform some calculation lah. Kita tengok sedikit pengiraan. Right, pengiraan macam mana kita nak dapatkan molecular mass. Okay, what is relative molecular mass? RAM. Okay, relative atomic mass. Dulu kat sekolah dia sebut gisim atom relative, tak silap saya lah. Okay, gisim atom relative. Okay, dia benda yang sama lah. Okay, JAR. Okay, maksudnya dalam PI nya kita gantikan dengan relative atomic mass, AR. Right. Okay, so what is relative atomic mass? A mass of one atom of an element, okay, compared to 1/12 mass of one carbon 12. Okay, and then as we know, mass of carbon 12 is 12 gram. Right, mass of one atom of an element compared to 1/12 mass of carbon 12. Right, so actually this is the formula. So definisi dia adalah formula. Okay, relative atomic mass, mass of one atom compared to 1/12 mass of carbon 12. Okay, mass of one atom of carbon 12. Right. So the unit of atomic mass, the unit of relative atomic mass. Okay, relative atomic mass, there's no unit. So dia tidak ada unit. Right. Tapi kalau dia minta atomic mass, unit of atomic mass, dia ada unit. Unit dia adalah EMU. Okay, EMU, atomic mass unit. Okay, atomic mass unit, but the value is same. Value dia sama saja. Okay, value dia sama saja. Right. So itu adalah relative atomic mass. How about the relative molecular mass? Relative molecular mass. Okay, so mass of one molecule, mass of one molecule of a compound compared to 1/12 mass of carbon 12. This one is also the formula sebenarnya. Dia sebenarnya adalah formula juga lah. Okay, gisim satu molekul. Okay, bagi satu compound sebatian. Okay, dibahagikan atau dibandingkan dengan 1/12 1/12 mass of one carbon atom. Okay, mass of one carbon atom. Sama lah juga untuk case ni. Okay, so dia kata ni, the relative molecular mass of a compound adalah summation. Okay, jumlah lah of relative atomic mass of all atom in a molecular formula. Okay, yang ni nanti kita akan tengok sedikit macam mana kita nak kira dia punya molecular mass. Okay, ataupun molecular mass of one compound. Alright. Sama juga relative molecular mass, dia tidak ada unit lah. Okay, dia tidak ada unit. Value dia sama. Kalau molecular mass, dia ada unit. Unit dia adalah AMU. Right. Dia ada satu lagi istilah molar mass. Molar mass. Okay, kalau ini dia ada unit lah. Let's say molar mass of CO2. Right? Molar mass of CO2. Okay, value dia sama 44.
tapi dia ada unit dia adalah gram per mol. Okey, gram per mol. Nanti yang ini kita akan tengok dalam tajuk seterusnya lah, dalam tajuk mol, konsep mol. Alright. Cuma saya nak beritahu value dia still sama. Okey, molecular mass unit dia AMU. Kalau dia kata relatif, maksudnya relatif ni kita compare dengan carbon 12. So ia tidak ada unit, no unit. Okay, but the value still same. And then one more thing is molar mass. Molar mass of carbon dioxide, the value still same 44, but the unit is different lah, gram per mol. Okay, gram per mol. Right. Okay, so kita tengok sedikit calculation. Calculate the relative molecular mass. Maksudnya kita nak cari molecular mass. Okay, GSIM molecule. So of each compound. Okay, tadi dia sebut dah kan, tadi ada sebut kat sini, dia kata relative molecular mass of compound, okay, untuk satu-satu sebatian adalah summation. Summation ni maksudnya jumlah lah. Okay, jumlah of the relative atomic mass. Okay, jumlah relative atomic mass untuk semua atom dalam molecular formula tersebut. Okay, yang ni kita tengok sedikit pengiraan. For example, we have sucrose C12H22O11, C12H22O11. Macam mana kita nak kira dia punya molecular mass ataupun relative molecular mass? Alright. So for this question, actually we have to refer from the periodic table. But as you know, in examination, so kita tidak dibekalkan dengan jadual berkala. Okay, tetapi kita akan diberikan dengan satu senarai. Okay, senarai itu diberi nama this one, Table of Relative Atomic Mass. Siapa yang beli buku daripada kedai fotokopi di Matric, so kalau dekat buku tu, dekat bahagian depan sekali, okay, dia ada list ni. Okay, senarai ni. Jadi senarai ni dalam exam, so dia diberikan lah. Okay, diberikan. Jadi kamu kena biasakan menggunakan senarai ini. Okay, so dia ada elemen kat situ, lepas tu simbol untuk elemen, and then the proton number, and then one more is the relative atomic mass. Okay, diberi GSIM atom relative for every single element in periodic table. Alright, for every single element in periodic table. Okay, so kita rujuk balik soalan tadi. Alright, calculate the relative molecular mass of each compound. Okay, so kita ada dua compound, C12H22O11. So macam mana cara dia? Kamu kena rujuk daripada senarai tadi lah. Okay, and then cari GSIM ataupun cari atom carbon. So daripada situ, okay, daripada senarai itu kita dapat kat sini lah elemen carbon, and then tengok pada bahagian GSIM dia. Okay, so GSIM carbon adalah 12.01, and then kalau kamu tengok dia ada 12 atom. That means we have to multiply by 12. Okay, kena darab dengan 12, campur. Okay, atom number 2 is hydrogen. Okay, so tengok pula elemen hydrogen dalam senarai tadi. So GSIM dia adalah 1.01. So dia 1.01. And then kalau kamu tengok dia ada 22 atom, maksud dia kena darab 22. And then the third element is oxygen. Okay, oksigen sama juga, kena tengok daripada senarai tadi, cari oksigen. So kat sini oksigen, so kita dapat berat dia adalah 16.00. And then kalau kamu tengok dia ada 11 atom. That means we have to multiply by 11 lah.
Anda tekanlah kalkulator kamu yang canggih tu. Okey, so dia akan dapatlah jawapan dia 342.34. Dan sebab dia minta relatif, okey, relatif, maksud dia tak perlu buat unit lah. Habis di situ saja. Okey, habis di situ saja. Kalau soalan ni kita calculate the molecular mass, dia have to put unit lah. Kalau contoh kan, dia kata molecular mass, calculate the molecular mass. So, maksud dia kena ada unit A.M.U lah. Okey, right? Okey, boleh faham itu nah? Okey, kita sambung satu lagi soalan. Yang tadi ada dua soalan kan. Okey, calcium phosphate. Look at another example, calcium phosphate. So, berapa dia punya relative molecular mass? Sama lah juga. You have to refer from the table list. Okey, so tengok elemen yang pertama adalah calcium. Kita cari daripada senarai tadi calcium. Alright, calcium berat dia berapa? 40.08. 40.08. Sebab dia ada 3 atom, so kena darab 3 lah. Campur. Okey, kamu tengok kat sini dia ada bracket. Maksud dia kena letaklah bracket. Okey, phosphorus. Phosphorus berapa? Phosphorus, tengok daripada senarai tadi. Okey, phosphorus, so berat dia adalah 30.97. 30.97. Right, sebelah dia ada oksigen. Campur dengan oksigen. Okey, oksigen berapa? Oksigen daripada senarai tadi berat dia adalah 16.00. 16.00. And then kalau kamu tengok kat sini, oksigen dia ada 4. Maksud dia oksigen kena darab 4. Phosphorus 1 sajalah. And then kena letak bracket yang besar, sebab dekat luar tu dia ada 2. Maksud dia 2 kali, so kena darab 2 pula dekat belakang. Dan tekanlah kalkulator kamu yang canggih tu. Sampai sini matematik sajalah. So kamu akan dapatlah jawapan dia 310.18. Okey, unit sama jugalah, sebab dia nak relatif molecular mass, so dia tidak ada unit. Okey, so itu saja. Terima kasih.